Ministériu Edukasaun liuhusi Sekretáriu Estadu Sekundária Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, kinta ne'e distribui ekipamentu múzika hanesan drum band ba Eskola Sekundária Jerál 12 de Novembru iha Becora, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Governante ne'e fó hanoin atu estudante tenke tau aas sentidu pertense hodi uza ekipamentu muzikál hirak ne'e ho kuidadu, tanba eskola barak fó apoiu tiha komputadór no drum band, maibé la kuidadu di'ak nune'e ekipamentu balun naat hotu. Eskola públika barak mak la iha drum band. Maibé kestaun situasaun ida presiza ita tenke halo kolokasaun ekipamentu saida de'it ba eskola sira hotu, tanba ne'e mak ohin ami lori balu mai iha Eskola Sekundáriu 12 Novembru Becora nian. Atu nune'e estudante sira iha situasaun tomak ne'ebé mak imi iha parte extracurriculares nian, ha'u hanoin bele uza, utiliza ekipamentu sira-ne'e para ne'e bele treina estudante sira, hasa'e sira-nia talentu múzika, talentu arte sira iha momentu ida-ne'e. Tanba ne'e devér ministériu nian duni atu haree ba situasaun sira. Ohin ekipamentu sira to'o tiha ita-boot sira fatin ona, sei distribui ba eskola, fó ba eskola, depois mekanizmu de formasaun ba estudante sira atu bele utiliza sasán hirak ne'e, orsida señór diretór ho konsellu profesór sira sei trata maneira sira di'ak para atu ne'e bele fó, buka treinadór ida mai fó formasaun. Tanba formasaun ne'e mais la kusta, ne'e fasil. Importante iha ona treinadór ida bele fó treina ba estudante sira. Iha parte seluk mós hakarak fó hanoin ba estudante sira katak tenke prinsípiu de sentidu de pertense mós ba ekipamentu sira. Tanba dala barak iha eskola balu ke ita fó tiha ekipamentu sira, komputadór, drum band sira, ita fó tiha ba sira, buat sentimentu, sentidu ita-nia rasik ne'e la iha. Sentidu Estadu nia sasán, ne'e mak sai problema boot. Mas pensamentu ida be Estadu nia sasán ita soe tiha ba kotuk ba dehan sasán ita-nian. Sasán ita-nian, ita-nia kusta. Para atu nune'e ita bele kuida hodi di'ak. Tanba eskola barak tebetebes, dala barak ita fó ba balu, balu ita haluhan. Tanba ida-ne'e mak sira ne'ebé mak hetan ona presiza kuida didi'ak para longu tempu ne'e sira bele uza. Iha fatin hanesan, Diretór Eskola Sekundária Jerál 12 de Novembru, Marcolino Menezes Babo, agradese ba Ministériu Edukasaun ne'ebé apoiu ekipamentu muzikál hirak ne'e. Hanesan diretór, ha'u agradese i dala ida tan ha'u fó benvindu i ha'u ajuda sira ne'ebé maka Sekretáriu Estadu bele apoiu i oferese ona mai ami, liuliu ba ita-nia drum band. Ida-ne'e hatudu katak ami la mesak. Ami la mesak. Ita atu hasa'e kualidade eskola nian, tantu hahú husi guarda eskola to'o iha Sekretáriu Estadu no mós Ministra Edukasaun. Ita sira-ne'e hamutuk, ita bele lori, ita bele eleva kualidade eskola ou kualidade edukasaun iha Timor laran tomak. Liuliu hasa'e labarik sira-nia koñesimentu liuhusi talentu ne'ebé mak sira iha. Ne'e ita agradese tebes, ne'e hanesan grasa ida ba ita. Kuaze eskola barak iha Timor laran tomak, balu seidauk hetan, ita agradese tanba ita bele hetan ona. Ita fiar katak ho materiais sira hanesan ne'e, ita bele hasa'e kualidade i koñesimentus ou abilidade ita-nia estudante sira-nian. Liuliu estudante iha Dili ne'e, kuaze barak maka la iha koñesimentu, la iha abilidade ne'ebé di'ak, i maibé ho ida-ne'e ita bele hasa'e sira-nia abilidade ne'ebé mak iha. Ne'ebé dala ida tan, hanesan diretór da eskola, agradese tebetebes. Tuir dadus totál Eskola Sekundária Jerál 12 de Novembru, Becora, iha anu letivu tinan 2024, hamutuk 1419, ne'ebé kompostu husi primeiru klase to'o terseiru klase.